Je prends le temps de t'écrire. Enfin. Enfin. Je ne peux feinter mon absence ni feindre ton existence. Je tente ma chance. Dans l'errance nonchalante d'un temps flottant, d'un nid d'hirondelle à celui d'une pie. Et j'en passe. Je repasse. Je trépasse, je repense à toi et notre impasse, un pas sans l'autre, et tout s'en va. Et tout s'envole dans une farandole débraillée, déraillée, atterrée. Outré de mon impuissance devant les événements, je fatalise mon errance. Je pense mes plaies, de nouveaux pansements, de nouvelles rustines sur ma chambre à air, comprimée, pleine de bosses et d'excroissance. Je bosse. Ah, je bosse. Elle se cabosse. Je lui insuffle une bise légère, je la rapièce, elle se repère ce qu'elle me gonfle. Je suis crevé. Vais-je me dégonfler encore longtemps et rester bras ballants? Non. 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 Alors je me regonfle. Un peu, enfin j'essaye. Ça me pompe. Comment permettre un nouveau souffle quand l'embouchure est bouchée? Je m'obstine, je pompe frénétiquement, mais sous la pression, l'embout s'échappe de sa base et me fissure le tendon. Achille, j'ai mal. Tiens donc, tiens bon, me répond-il. Ça c'est moi qui le crois, on croit bien ce qu'on veut. Merde alors. J'appose de l'argile sur mes plaies saillantes. Comment les recoudre? Je ne suis pas chirurgien, ni infirmier. Plutôt infirme, ça je l'affirme. Alors je fais comme je peux, avec ce que je trouve et ceux qui m'entourent. Pour apaiser ma peine. S'il vous plaît, ou qu'il vous en déplaise d'ailleurs, ne m'en donnez pas trop d'autres. C'en est déjà beaucoup pour ma simple stature. D'apparence robuste, elle ne peut contenir toutes les peines du monde. Même si je ne sais comment les tenir hors de moi. Hors de moi, de moi, de moi. Les ténors du monde ont peut-être la clé. Moi je ne la trouve pas. Et même si je l'avais, de toutes les façons, il y a trop de serrures, trop de contrefaçons et trop de clés rouillées pour qu'une seule suffise. S'efface donc en moi l'illusion passagère qu'une seule chose pourrait venir me défaire de cet omnipotent fardeau. Un aveu d'impuissance. Sûrement non, assurément, le probable menteur. Il a probablement tort, assurément, évidemment. Évidemment. Je ne sais plus. Je m'y perds. Je nous perds de vue. Moi qui n'ai pas de longue vue pour combler la distance, mais de simples lunettes sur lesquelles j'applique tellement de filtres que je n'y vois plus bien. La lumière est trompeuse, elle me détrempe l'œil. Quand détrompe l'œil, on rajoute à l'opaque. Alors, que faire? Alors, que faire? Changer de monture, changer d'angle de vue, ou devrais-je me résoudre à admettant ma myopie? L'objectif reste flou. Je le règle. Mais avec quelle règle? Quelle mesure? Quel étalon? Sûrement pas moi. Je n'en suis pas un. Je n'y arrive pas seul, du moins. J'essaye. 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 Qu'en serait-il à deux?
à dos d'un batté ou des kidés arabes. Peut-être entre les deux, il y a de la place. Un talon sur chaque tel un acrobate. Que je ne suis pas. Quel cirque je mène? Où ce cirque m'emmène? J'ai peur que mes jambières se déchirent en deux, laissant un trou béant, exposant au grand air mon artère phallique. Fatalité heureuse ou triste coup du sort, pourrais-je tirer au sort, las, au creux de la pile? Je m'en sors, là, de ce jeu éreintant. Pour combien de temps encore? Seul avec mon corps, ou étreignant nos corps de pointillés, entrée d'union, j'en veux encore. Par tous les temps, mais pas tout le temps. Je ne suis plus raccord, ni raccordé à la source de moi-même, qui se tarit. Je ne suis pas un puits sans fond, ni une corne d'abondance, dans laquelle on pourrait puiser infiniment sa subsistance pour assurer son existence. Je ne veux plus, je n'en peux plus, qu'on ne m'y reprenne plus. Est-ce un vœu pieux ou une partie de langue en l'air dans un vieux pieu? Trop peu ou bien assez, c'en est assez, j'arrête. Je me retrousse le manche et retiens ma substance qui manque de contenance. Je reprends mon contenu comme un con ne tenant qu'à lui-même. J'en renforce le contenant et affine le conduit qui y mène. Serait-ce moi qui mène la danse? Ou elle qui m'emmène en transe? Ferais-je cavalier seul ou amant en cavale? À quoi cela nous mène? Crois-tu que l'on y gagne? Je me malmène. Te malmenais-je aussi dans mon manège? Il neige. Je ne suis pas très bien chaussé. Alors j'ajuste ma conduite. Pas trop à droite. Pas vraiment maladroite ni malhonnête. Y a-t-il un mal honnête ou un mal honnête? Oui, je le crois. Je pense en être terrestre, lié au ciel et à la terre, tenant debout malgré tout. Malgré nous, moi, toi, ou lui, ou elle. Elle légère et gracieuse, elle brûlée et crasseuse. Et crasseuse de quoi? Écraseuse de moi? Je ne le crois pas. Je ne le crois pas. Elle croit en moi, elle. Et je crois en elle. Elle pousse en moi, elle. Et je m'épouse en elle. Je fais de la place en moi. Et le siloge aimant d'éloge. Je ne taris pas d'éloge à leur égard, et je m'y vois dans leur regard. Mais je ne m'y reconnais plus. Le reflet pourtant est tenace, mais c'est sans l'ombre d'une menace que je laisse ma place à d'autres. Je m'enfuis à la marge,
où j'y entrevois un espace hors de ce qui m'inonde entre moi et ce monde. J'inspire profondément. Expire lourdement. Et dignement, je me barre, sans honte, simplement. Je nous pars, par contre, péniblement, de parenthèses. Et je m'étonne toujours de voir comme certains peuvent nous barrer d'une rature ou d'un passage de gomme, s'empressant à la place ou bien juste à côté d'y mettre un autre nom pour y combler le vide. Mais la vie continue, je ne veux plus l'attendre. En vaillant moussaillon, je reprends la barre de ma petite barque, quitte l'embarcadère de mes ports d'attache, je m'en détache, je me raccorde. J'embarque à bord un air nouveau, hisse les voiles quand vient le vent, sort les pagaies gaiement quand il s'arrête. Suivant le ciel et les marées, quitte à ramer, autant aller vers le soleil. Je navigue tranquille, contemplant l'horizon, coloré de nuages, dessinant des visages paisibles. Pourquoi me hâterais-je à m'épuiser en vain? Il n'y a pas le feu au lac. J'ai déjà pu l'avoir au cul, puisqu'il brûle en moi. Mais là, rien ne me presse, rien ne m'oppresse. N'en déplaise à Cortés et à tous les conquérants, que j'emmerde au passage, profondément. À la surface, je jette les puisettes de temps à autre. Je n'attends pas la bonne prise, je lâche prise. Je me laisse dériver au gré du temps et des courants. J'accepte mon errance. Si je ne sais où je vais, je suis bien avisé de me contenter de là où j'en suis. Bien sûr, ce n'est pas évident, la barque tangue et moi avec. Parfois les flots sont apaisés, parfois les vents sont déchaînés. L'eau peut être claire et limpide, ou bien remuée et troublante. C'est le cours de la vie, où la vie fait son cours, et le m'enseigne. Je m'en élève. Elle n'est pas toujours commode, ça je vous l'accorde. Mais devrais-je la ranger sur une commode ou à l'abri dans une vitrine pour éviter qu'elle ne s'exprime? Non. Alors je m'en accommode. Et puis voilà qu'un jour, fort de mon expérience, et le corps ravigoté par les embruns marins, je me prends à rêver, à faire la route du Rhum et même le Vendée Globe. Je serai meilleur que Tabarly et je détrônerai Artaud. J'ai le vent en poupe, les conditions sont excellentes. J'accélère, je fonce, j'exulte. Lancé à pleine vitesse dans ma course débridée, c'est là que je percute violemment un récif. Le choc en est brutal et me projette dans l'eau. Je ne sais pas nager. Je ne l'ai pas appris. Je panique. Me débasant tout bord, essayant à la fois de garder la tête haute et de remonter à bord d'un bateau qui n'est plus qu'un amas de lambeaux partant à la dérive. Je m'agite sans cesse dans toutes les directions. Attrape un bout de bois qui s'enfonce sous mon poids, en agrippe un autre sur lequel je glisse et me fracasse le dos sur celui de derrière que je n'avais pas vu. Mes pensées partent en vrille comme un disque rayé, se répétant en boucle, tournant sur lui-même à une vitesse folle et jouant tellement fort qu'il en est inaudible. Il
me broie le cerveau. Je ne peux l'arrêter. Après des jours et des jours et des nuits ainsi, les muscles atrophiés et l'esprit ravagé, j'abandonne mon sauvetage. Je pense à celles et ceux qui ont pris soin de moi durant mes jeunes années, qui m'aiment, que j'aime. Ils n'y peuvent rien, eux, à mon naufrage funeste. Je l'ai provoqué tout seul, comme un grand. Ils seront abattus de ma mort incongrue. Je le sais. Certains proches ne se rétabliront peut-être jamais. Ces pensées m'horrifient. Et les dernières larmes que mon corps peut produire leur sont offertes à eux. Mais toute ma souffrance, ils ne peuvent la prendre. Et moi, je ne peux plus vivre avec elle, à l'intérieur de moi, qui me dévore l'âme. Quand le cadeau de la vie devient le fardeau de la vie, je peux le refuser et m'en délester. Cet acte, comme mon corps, m'appartient. Et une dernière fois, je repense alors à mon grand amour d'antan qui entre-temps a pu s'amouracher d'un autre. Et cette pensée-là me crucifie le cœur, tellement violemment que j'en vomirais du sang. J'aimerais tellement revenir à avant, revenir à ce temps où elle m'aimait pleinement et entièrement et absolument. Mais j'ai été trop con, trop imbu de moi-même, croyant bien que, sans elle, j'aurais plus d'espace pour vivre ma vie. Les regrets m'envahissent. Je revois son sourire, l'éclat de son rire et son regard aimant qu'elle m'offrait à moi, que je n'ai plus su voir quand je regardais ailleurs. Je repense à l'instant où je l'ai abandonnée et qu'elle m'a dit cette phrase de sa si douce voix qui résonne en moi comme le dernier glas du début de ma fin. Ces mots étaient ceux-là. On reconnaît le bonheur au bruit qu'il fait quand il s'en va. Je partirai sur cette note-là. Il me reste la mort comme consolation. Et je n'en suis pas sûr. J'ai peur que mon âme reste comme bloquée et ne trouve jamais la paix. Je ferme mes paupières
et m'enfonce dans l'eau. Je découvre un monde qui m'était inconnu. La froideur est glaciale, le vide abyssal, la lumière sombre et de plus en plus obscure, plus je progresse en bas. Mon corps s'écrase sous le poids de cette eau, toujours plus pesante et toujours plus pressante. Je sens la mort venir. Enfin. Mais c'est une sirène qui me prend par la main. Elle m'emmène avec elle, toujours plus profond, en m'embrassant parfois pour me donner de l'air. Entre chaque baiser, mes poumons se resserrent, laissant à chaque fois entrer un peu moins d'air, mais juste ce qu'il faut pour me maintenir en vie. Et je ne sais comment, j'y trouve du réconfort avec cette belle nymphe aux écailles luisantes, mais aux yeux sans pupilles, complètement noircis. Je ne sais combien de temps j'ai plongé avec elle, pensant qu'à un moment, je toucherais bien le fond. C'est en sa compagnie que j'ai fini par comprendre qu'il n'y a pas de sol au bout de la descente. Et que je peux encore continuer longtemps et éternellement à glisser dans les limbes. Je trouverai à la fin la seule qui y réside, ma mort tant attendue que je n'arrive pas à m'offrir tout seul. Je demande à ma douce: comment t'appelles-tu ? Elle se tourne vers moi, avec son regard vide, comme absente à elle-même. Elle s'approche de moi, s'incline légèrement et me glisse à l'oreille de sa voix sensuelle. Je me nomme Mélancolie. C'est un bien joli nom pour celle que j'admis comme dernière compagne, jusqu'à la fin de ma vie. Et à un moment donné, où je n'espérais plus rien, sort de je ne sais où un jeune homme passant à très grande vitesse, avec une houppette au-dessus de son crâne. J'attrape sa tignasse sans y réfléchir, et voilà qu'il m'entraîne dans une course folle jusqu'à la surface.
me déposant dès lors sur un autre récif, à quelques encablures du lieu de mon naufrage. Je lui demande en hâte, avant qu'il ne s'en aille: Ami Salvateur, quel est ton nom? Je m'appelle Kairos, me répond-il fièrement, avant de repartir comme il est arrivé. J'apprendrai bien plus tard que c'était un dieu grec, et pas n'importe lequel, celui du temps opportun. Il porte un drôle de nom, et ses goûts capillaires laissent à désirer. C'est un original, concluront enfin ceux qui se croient bien pensants, en voulant dire par l'âme qu'il fait un bouffon de choix. Je crois qu'il les perturbe dans leur vérité, puisque les gens bien rangés n'aiment pas être dérangés. Au risque, peut-être bien, de même s'effondrer. Moi, ce bel Éphèbe, je l'aime beaucoup et pense souvent à lui. Serait-ce Poséidon qui me l'a envoyé, ou un heureux hasard, comme il y en a tant? Dans n'importe quel cas, j'espère le revoir maintes fois dans ma vie. Je m'arrête un long moment, repense à mon chavirement, duquel j'étais à 1000 lieues d'imaginer qu'il puisse m'arriver à moi. Pendant un certain temps, je me suis cru commandant d'un navire invincible. Je n'étais que passager d'une frêle barque en bois. Je me jure solennellement de ne jamais oublier où ma confiance démesurée a fini par m'emmener. Là où j'espère ne jamais retourner. Mais où comme quiconque, je ne suis pas à l'abri d'y aller faire un tour d'autres fois dans ma vie. Et moi, de ce temps-là, passé dans ces abysses avec ma femme de l'eau, je garde dans ma bouche le goût sucré et amer de ses tendres et sèches lèvres. Et je ne sais si le temps l'effacera totalement. Alors, bien que caboché, je me retrouve rescapé de cette longue et lancinante réalité hallucinante. Et dans un beau et doux silence, le soleil perd sans fin. Enfin! Il me réchauffe les pores du visage et du corps, ravivant dans mon cœur le foyer du bonheur. Chaleureusement, bien heureusement, le brouillard se dissipe, le disque ralentit. Mes pensées se déposent sur des notes légères d'une musique apaisante et de nouveau audible. Je reviens à moi-même. J'explore mon écueil, j'y découvre un cercueil. Décidément, je vois que la vie me ramène inlassablement à ma pauvre condition. Quel imbécile je suis! Ce n'est pas un sarcophage,
mais des bouts amassés de ma barque naufragée. J'explose en liesse, accours à sa rencontre, et depuis sa carcasse, j'aperçois les reliefs d'une cabane de pêcheurs qu'un ancien a construit il y a bien longtemps. Des cascades de larmes jaillissent de mes yeux et une joie immense m'inonde le corps. J'approche de la bâtisse, entr'ouvre la porte et vois à l'intérieur des tentures en tissu, un rouleau de ficelle, quelques vieux outils, une boîte de clous et des planches en bois. Quelle heureuse fortune! Je vais pouvoir m'atteler, en riche matelot, à remonter les pièces de ma barque éclatée pour la remettre à flot. Peu importe le temps que cela prendra, cela m'apprendra à prendre mon temps. Mais par où commencer? Et comment m'y prendre? Bien qu'assez charpenté, ce qui ne fait pas tout, loin de là. Je ne suis pas charpentier. Alors j'improvise. Et comme dirait l'adage, c'est en faisant qu'on apprend. Auquel j'ajouterai, et en défaisant, et en refaisant, et en se trompant, et en réessayant. J'ai pu le constater par le nombre d'heures passées à clouer, déclouer, dessiner, effacer, coudre et recoudre, essier et recouper. Tout en parsemant le temps de pause, flânant l'air du vent, me délectant du temps, savourant le goût de l'instant et admirant la vigueur fascinante des couleurs. Au terme du chantier, j'admire mon ouvrage, dont je ne suis pas peu fier. Certains grands maîtres d'œuvre me feraient remarquer qu'il n'est pas très stable et pas vraiment d'équerre. Mais moi, ça me va bien. Je ne le suis pas non plus. Et à ce que je sache, ce ne seront pas eux qui navigueront avec. Je les informerai que j'aurais aussi pu abandonner. J'en ai le droit, quoi qu'on en dise. Je l'ai déjà fait, je le referai peut-être. Mais là, ce n'est pas le choix qui me sied. Alors, bien que brinque-ballant, j'appareille mon vaisseau et embarque pour le large. Les lèvres étendues et les yeux imbibés, je mesure la chance d'être toujours en vie sur ma petite barque toute rafistolée, faite de pas grand-chose, mais de tout à la fois, dans laquelle je peux jouir d'une enveloppe structurelle, me réfugier en elle quand le monde m'agresse, m'épanouir au monde quand je me le permets. J'ai besoin d'elle. Elle me contient et me maintient hors de l'abîme. Je prends soin d'elle, même s'il m'arrive que je l'abîme ou la délaisse quand j'ai la tête ailleurs. Je n'oublie pas par ailleurs que sans elle, ici, j'aurai le bec dans l'eau. Après une belle traversée, je relève le front, scrute l'horizon et aperçois au loin les contours de celle pour qui je suis destiné. Je dépose les voiles sur mon petit navire et vois enfin, dans un sourire, ma terre ferme, si tendre. Heureux comme un Ulysse rentrant de son exil, mais aussi humblement que peut battre le cœur d'un homme, j'inspire une bouffée d'air et pose le pied à terre, sur un sol qui reste mouvant comme moi et mon émoi. Je m'y accorderai autant que je pourrai. Autant que faire se peut, je me satisferai de peu. C'est alors que débarque, en même temps que moi, un flot de questionnements.
Y aurais-je ma place? Y en a-t-il une de place? Quelle place prend-elle? Et en faut-il une? En enfant voisin de la lune, je m'y déplace, je m'y dépose, je m'y replace, je m'y repose. Je me noue une place à terre, j'embrasse notre mère la terre, me met à sa merci. Mère, si tu savais comme tu m'as manqué. Je crois même que tu m'attendais. Enfin, je crois en toi. J'ai confiance en toi. Je n'ai pas peur de toi. Et je sais que toi, tu ne me feras pas peur, intentionnellement. Ce n'est pas le cas de tous mes congénères, vu ce que certains cons génèrent à notre insu, insupportablement. Enfants complexés d'Oedipe, ingrats de leur naissance, dévorant ton ventre, duquel nous sommes issus, arrachant à ton corps, ton sang et ta matière pour alimenter l'énergie indispensable à leur croissance. Jetant tes morceaux dans d'immenses containers qu'ils déplacent sur ton dos par le ciel, la terre et la mer, te prenant, te transformant, changeant de goût si souvent qu'ils te dégueulent dessus ce dont ils ne veulent plus, te recouvrant d'asphalte sans jamais faire de halte, étendant les mégalopoles, nous cultivant hors sol. Nous éduquant en batterie, comme le bétail en élevage, le cul assis dans des cages, ne le bougeant qu'à la sonnerie, générant un énorme boucan comme de puérils adolescents, incapables de se calmer, ni même de s'auto-gérer, auto-érigés en seigneurs, croyant te dominer, camouflant leur peur de vivre à tes côtés. Se dominant eux-mêmes, nous et tous les autres êtres, asservissant nos frères, abusant de nos sœurs, critiquant ainsi l'un, tout en jalousant l'autre, rarement satisfait de ce qu'on peut avoir. Abandonnant nos anciens dans de sinistres mouroirs, nous moquant des plus faibles et de ceux qui font peine à voir. Ne nous souciant guère des autres animaux, victimes premières de nos mains de bourreaux, réinterprétant les paroles d'êtres éveillés, les traduisant en dogmes, voulant nous y convertir, reproduisant les erreurs de notre sanglante histoire, réécrivant pour y croire une grande épopée de vainqueurs, acteurs d'un grand théâtre où chacun tient son rôle, masquant sa réalité et sa vulnérabilité, jouant encore au jeu de celui du plus fort, s'entretuant en guerre, dotés d'armes nucléaires, voulant nous protéger, nous sentons insécurisés, surveillant nos voisins, nous méfiant de nos prochains, bâtissant encore des murs de béton ou de barbelés, nous réfugiant derrière, rejetant nos semblables, croyant même encore pour certains à des races dites supérieures, alors que nous sommes tous descendants d'ancêtres africains, s'accaparant toujours les terres des peuples indigènes, décimés au grand nom de la prétention, détruisant un savoir hérité de millénaires,
détruisant l'existence, s'appropriant la vie, en nous imposant leurs rêves, dominant, immisçant notre intimité et notre sexualité, instillant dans nos cœurs le poison de leurs mœurs, obnubilés par l'argent, voulant à tout prix l'amasser, mais qui ne peut acheter ni l'amour, ni le temps, vivant sur tout à crédit, hypothéquant l'avenir, misant sur la technologie pour assurer notre devenir, entretenant l'illusion d'une humanité connectée, mais où chacun est isolé devant sa propre illusion, abrutissant nos âmes, annihilant nos sens, nous pensant libérés, hypnotisés par nos écrans, voulant même s'extraire de notre condition d'être, en recherchant ailleurs ce qu'on ne voit plus là. Enfants perdus en chemin, progressant vers demain, ne prenant même plus soin de notre bien-être commun. Et puis quand toi tu grondes, nous nous liguons en fronde, implorant ton pardon ou insultant ton nom. Mère Terre, regarde-nous. De quoi avons-nous l'air ? Crois-tu que nous sommes heureux ? Mère, rassure-moi, je me sens si petite. Et si on marchait ensemble ? Allons prendre l'air. Unissant nos cœurs à ton harmonie et apprenant par cœur ta mélodie. Nous sautillerons gaiement, les pieds nus sur la terre, et la main dans la main nous chanterons à tue-tête, en s'arrêtant parfois pour embrasser les arbres. Beaucoup s'exclameront. Ça ne va pas à la tête! On n'a pas que ça à faire, nous! On n'est plus des gamins! Arrête donc de planer! Redescends sur terre et va te faire soigner! Bien entendu, ils disent ça pour mon bien. Ça ne fait aucun doute. Quoique, je me demande, ne vaudrait-il pas mieux une foule de petits princes qu'une armée de grands cons remplis de certitudes et de bonnes intentions? Et toi, mère, qu'en penses-tu? Serait-ce moi qui suis fou? Ou ce monde qui est malade? Pourquoi ai-je si peur qu'il m'interne ailleurs? Moi, avec toi et en toi, j'ai trouvé mon asile, où j'y fonde un repère, d'où je m'y repère, où je m'y répare. Admiré par ta grandeur, sublimé par ta splendeur, je m'y établis, je me rétablis. Grâce à toi, je renais de moi. J'émerge de toi comme une fleur nouvelle, héritière de l'hiver, naissant au printemps.
Je plonge mes racines bien au chaud dans ta terre, buvant l'eau de ton corps et ouvrant mes bras au ciel. Je te rends grâce, je te chéris. Avec toi, j'ai l'âme en paix. En ton sein, je me sens bien. Je me déploie en toi calmement, sereinement. J'épouse tes formes délicatement alors, quand la nuit s'annonce. Permets-moi doucement de me coucher sur toi comme un nouveau-né blotti contre sa mère. Mes rêves bercés par ta voix lactée, je trouve le sommeil sous ta voûte céleste. Et quand vient le soleil et que je me réveille, je redresse mon corps rempli de ton amour. Je souris de nouveau, laissant fuir mes rires, conscient de la joie de me sentir en vie. Et puisque marcher, c'est apprendre à tomber, je trébucherai encore, donnant les larmes à l'œil. Que celle-ci t'irrigue, qu'elle soit triste ou heureuse, heureusement que toi tu es toujours là, pour éponger mes peines, ce malgré toutes celles qu'on t'inflige déjà. C'est ma condition même qui repose sur toi, et mon amour pour toi est inconditionnel. J'espère qu'il sera aussi fidèle que toi tu l'as été avec moi. Jusqu'à présent, je vis en toi, tu vis en moi. Je suis toi, tu es moi. Je t'aime, je m'aime, je nous aime ensemble. Mère, merci, mère.